Tus yawm no dai tuag lawm. Sawv daws tuaj saib tus yawm no dai tuag lawm. Yog kuv mus saib tsob ntoo uas nws dai tuag na. Tam sim no sawv daws tuaj saib nws coob tshaj plaws li. Tuaj saib laj. Zaum no noj ntawm no. Tus kwv tij nws dai tuag ntawm dai tus ntoo no los? Dai tus cig no los? Cig yau ntawd. Cig yau ntawd, cig yau ntawd. Mus ti ti, nws saib saum lub pob ntoo no yog, saib pob tawg no, dai rau saum tus cig ntoo no, dai kiag tus no los. Tus ntoo me me no tab ua tau yus tuag, txhob dai cov phooj ywg. Paub li thaum ntawd muab tus no ntov mas yog. Ces tsam no nws tuag ces peb sawv daws tuaj saib nws, tuaj coob coob kawg li, tab sis tsis muaj nws lawm tam no. Tu siab kawg li. Yog leej twg pom no ces pab hlub thiab, ua tau cas li lawm. Ces nws lub tsev lub no na, tab sis nws nyob no, kuv mus saib ti ti nws li, saib ti ti nws tus no, txheeb ze ntxhe tus no. Tam sim no ces sawv daws tuaj coob kawg tuaj zov no na.